גוט מארגן! ערב שבת קודש פרשת כי תצא. מענטשן האבן מיך געפרעגט אמאל, האסט שוין אמאל געהאט א flop האט עס recorded און recorded און ס'איז נישט געווען recorded? יא, יעצט איז עס געשען. כ'האב recorded פאר צען מינוט פריער, און מיטן ווערן געוואר אז די microphone איז נישט געווען די זעלבער microphone, די camera איז געווען אהין. בקיצור, דער אייבערשטער פירט א וועלט, פארוואס? ווייל happens to be עס איז יעצט טאקע ערב שבת קודש פרשת כי תצא, אבער פארן פארלערנען בין איך נישט געווען אין די בעסטע mood, איך האב געהאט דעם בחור, איך בין געווען צוליב סיבות שונות האט מיך פארנומען מיין מח, און איך בין געווען מער בשברון כלים, מער געווען די כלים שבור, וויאזוי צובראכן, וויאזוי הייסט עס? שבירת הכלים, אבער גוט, צופליקט, צופליקט, צובראכן. און און יא, ס'מאכט זיך אמאל ביי מיר אויך דאס. אבער דאס וואס קען איך זאגן, מען עפנט אויף דעם חק, מען עפנט אויף דעם ספר, אטאמאטיש צינדט זיך אן עפעס אינעווייניג וואס באלייכט און באשיינט, אפילו די צובראכנקייט איז עס, ס'איז ממש, ס'איז צוגאנצט, ס'ברענגט צוריק א גאנצקייט. און יא, צום אן אנדערס מאל רעדן וועגן די די וואס וואס האט מיך צובראכן, אפשר אפשר מיר יא רעדן אפשר מיר נישט רעדן, אבער יעצט וויל איך די עיקר focus ן אויף די היינטיגע השלמת הפרשה און די היינטיגע שיעור, רבותי seat belts ענק ווייל היינט איז דא פרשת כי תצא איז דא זיבן וויפיל? 74 הלכות, יעדע הלכה האט א גאנצע מסכת אויף זיך, but אונז גיימער נאר לערנען די פסוקים, מען לערנט ארויס פון די ווארט און פון די ווארט א גאנצע זאך, די fact אז מען קען שיקן א גט א שליח, און מען קען שיקן א האיש מקדש בו בשליח, אלעס לערנט מען די וואכעדיגע פרשה פון צוויי ווערטער ושילח ושלחה, אלעס לערנט מען ארויס דא אינעווייניג אין די פרשה, אזוי איז דא נאך וכהנה וכהנה, גאנץ מסכת יבמות, גאנץ מסכת דאס, מיט מיט מחיית עמלק, ביז פורים, אלעס אלעס גייט פאר היינט, אה, קענסט זיך זעצן, און אלעס גייט פאר היינט, און מען גייט עס דורכגיין אזוי שנעל, אז ס'וועט זיין אזוי ווי קענסט pause ן און און לערנען יעדע הלכה וואס מ'גייט לערנען פאר פיר פינף שעה, אבער אונז גיימיר גיין שנעל דורכגיין השלמת הפרשה, מ'האלט ביי קאפיטל כ ג פסוק י, לגבי אומאן איז געבליבן יעצט לעת עתה יעצט ערב שבת קודש הייסט עס לויט ווי די יעצטיגע זייגער ווייזט אז איך וועל זיין דא לאקאל אין מאנסי אויף ראש השנה, unless ס'קומען אויף דא ערנסטע נדבנים און טוישן די מצב. אבער דער אייבערשטער פירט א וועלט און ער קען אלעס טון, אבער די אמת איז אז ווי מען איז קען מען פועל'ן, און מען קען אויספועל'ן א זיס לעכטיג יאר, אוודאי איז עס א רייט טוב, איז די שענסטע זאך, איינער וואס קען, וואס איז ביכולת, און ער קען גיין, איז עס beautiful, איינער וואס קען נישט גיין קען אויך פועל'ן ווי מען איז, מען קען בעצם ס'איז א mindset, די הייליגע בעל שם הקדוש זאגט במקום שמחשבתו שם היא, ווי דיין מחשבה, ווי דיין mindset איז, דארטן ביסטו, ס'דא מענטשן וואס קענען זיין אין טיפן גלות און זיין אזוי אין ארץ ישראל, און ס'דא מענטשן ליידער וואס קענען זיין אין ארץ ישראל און זיין אזוי אין גלות, און טראכטן יוי איך וואלט געקענט זיין אין אמעריקע, איך וואלט געקענט זיין ערגעץ אנדערש, so על כל פנים, און טאקע די מענטשן וואס זענען ריכטיג אין אומאן, ריכטיג ריכטיג זענען באמת אין ארץ ישראל, ווייל דאס איז נאר א step stone אנצוקומען צום צום העכערקייט, על כל פנים די העכערקייט קען מען זיין ווי מען איז דא איז אויכעט. שוין, מ'גייט נישט מאריך זיין צו לאנג אין די זאכן יעצט, but ווער ס'וויל טוישן די מצב דא, איינער האט זיך שוין אנגערופן און ער איז שוין אריינגעקראכן דא, א חלק פון די זאך קען ער שוין פועל'ן, אבער מ'דארף האבן נאך אזעלכע זאלן זיך אויפשטעלן, און טאמער קען קען מען טוישן די מצב, איז הרי טוב, איז אויך beautiful, און אז נישט איז אויך גוט, אלעס איז שיין, אלעס איז וואויל, וויאזוי דער אייבערשטער וויל אזוי גייט זיין. זאג די הייל. אה, נאך א זאך וואס איך האב געוואלט זאגן, וואס זאגסטו צו דעם, שימי? וועסט נישט גלייבן דאס. דער דער איינער זאגט מיך, יעצט איז, ווי האלט מען יעצט? ח' אלול? ז' אלול? ז' אלול. זעמיר צומישט, ז' אלול. ווען מ'גייט הערן די שיעור איז ח' אלול. יא, האלט מען שוין ח' אלול. עס מיינט צו זאגן אז אין אפאר וואכן ארום גייט זיין ראש השנה תשפ ז. וועלכע baby עס גייט געבוירן ווערן פון תשפ ז ראש השנה און ווייטער, זיין בר מצוה גייט שוין נישט זיין מער אין די תש'ס, ס'גייט זיין אין ת' ת'. האהאהא, ס'האט געכאפט א ציטער? I know. ס'מעג כאפן א ציטער, אפילו די פיש אין ים ציטערן שוין. רבותי, דא האלט מען אונז יעצט. ס'מיינט צו זאגן, משיח דארף שוין גאנץ שנעל קומען, ווייל די invitations, זיי ווייסן נישט וויאזוי מ'שרייבט אפילו דעם ת' ת'. ת' ת'. וואס הייסט תח ותת? וואס גייט פאר? תות. וואס גייט פאר דא? ת' ת'. ס'וועט שוין זיין דעמאלטס זיכער שיינע רמזים אויף דעם. משיח זאל אוודאי קומען פריער ווייל דאס וואלט געווען סאך א שענערע זאך ווי, ניין? וואס זאגסטו? משיח דארף שוין צו קומען פארדעם, right? אמן. זאגט די הייליגע תורה, די תורה זאגט אונז א מורא'דיגע זאך, ס'וועט זיין מלחמות, און ווען ס'וועט זיין מלחמות. דעמאלטס גייט פאר, די יצר הרע שטעלט זיך אריין דארט און פרובירט איבערצורעדן אז מענטשן זאלן טון שלעכטע זאכן, מען גייט אריין, די adrenaline נעמט איבער, מען וויל הרג'נען, מען וויל טון דאס, יענץ, יענץ. זאגט די הייליגע תורה אזוי, פסוק י', כי תצא המחנה על אויביך, ווען א מחנה מיליטער וועלן ארויסגיין אויף דיינע פיינט, ונשמרת, זאלסטו דיך special אפהיטן דעמאלטס, מכל דבר רע, פון אלע שלעכטע זאכן. זאגן די זאגן די מפרשים, דא רעדט מען פון עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, די אלע זאכן, קומט אזא מין כעס, מען וויל הרג'נען, מען וויל דאס, מען וויל יענץ. אה, take a deep breath, און האלט דיך ונשמרת, גיי אריין מיט שמירה, כי יהיה בך איש, די נעקסטע פארט, גלייך, עס איז אזוי ווי shorts, מען גייט גלייך צום נעקסטן. כי יהיה בך איש, עס זאל זיין מיט דיר א מענטש, אשר לא יהיה טהור מקרה לילה. ער וועט נישט זיין ריין צו זיין אזא טרעפענונג פון ביינאכט, ויצא אל מחוץ למחנה, זאל ארויסגיין און זאל נישט זיין דארט אין די מחנה ווי די שכינה רוהט דארטן, לא יבוא אל תוך המחנה, זאל נישט אריינקומען אין די מחנה. דער רמבן אדער כ'דענק נישט וועלכע מפרשים זאגן אז די אלע הלכות דא רעדט מען פון קדושה, אז דער אייבערשטער רוהט דארטן בשעת ווען די מענטשן גייען ארויס מלחמה דארטן, דער אייבערשטער רוהט דארטן כל זמן דו טוסט די רצון השם. ווען דו ברענגסט אריין טומאה, דו ברענגסט אריין דעם, דער אייבערשטער גייט כביכול און נעמט א back seat כביכול, ער נעמט ארויס, ער גייט ארויס, און דעמאלטס איז נישט דא די שמירה. ס'איז נישט דא די שמירה וואס איז דא ווען דער אייבערשטער, ווען די שכינה רוהט דארטן. so בעט מען א גאנצע צייט די אלע זאכן וואס ער זאגט דא אין די נעקסטע פאר פסוקים, זענען זאכן וואס זאלסט keep ן די purity פון די פלאץ, האלט די ריינקייט, אפילו ס'איז דא א מלחמה יעצט, זיי נישט די דער וואס ער גייט הרג'נען, זיי נישט די וואס גייט אין גילוי עריות, זיי נישט די, פרוביר ווי צו האלטן די ריינקייט דא. זעלבע זאך מיט מקרה לילה, ס'איז דא מקרה לילה, די גיי ארויס פון מחיצה, ברענג נישט אריין די טומאה דא יעצט, לא יבא אל תוך המחנה, די נעקסטע פסוק, וואס זאל מען טון? א מענטש איז טמא געווארן, וואס זאל ער יעצט טון? אויף דעם איז דא נאך א זאך וואס הייסט מקווה, והיה לפנות ערב, נאך פאר ס'ווערט נאכט ירחץ במים, זאל ער זיך גיין טובל'ן אין א וואסער, וכבוא השמש יבא אל תוך המחנה, איינמאל די זון קומט אונטער קען ער שוין צוריק אריינקומען אין די מחנה. ויד תהיה לך מחוץ למחנה, און א פלאץ זאל זיין פאר דיר מחוץ למחנה, ויצאת שם חוץ, און דארט זאלסטו ארויסגיין, טאמער דארפסטו ארויסגיין פאר ארויסגיין, איך קען די די איזרעילי, איך קען אריין, איך ברויך ארויס. איך דארף ארויסגיין, איך דארף אריינגיין. so מען דארף ארויסגיין, זאל מען גיין ארויס אינדרויסן. ויתד תהיה לך, זאלסט האבן א tool, אזוי ווי היינט איז א flusher, אמאל אמאל איז געווען א tool, ס'איז געווען א tool box וואס מ'האט געהאט פאר weapons, מ'האט געהאט א פיילן בויגן, מ'האט געהאט, האב א עקסטערן קליינטשיגע shovel אדער א נאגל, וואס דאס זאלסטו נוצן ווען דאס דארף, ווען מען ברויך, ווען מען ברויך ארויסגיין, ויתד תהיה לך אזא נאכל, חוץ דיינע tools וואס דו האסט אין דיין tool box, והיה בשבתך. חוץ ווען דו וועסט ארויסגיין אינדרויסן נישט ברויכן ברויכן ארויסגיין, וחפרת בה זאלסטו דארטן אויפגראבן, ושאבת זאלסטו דאס, וכסית את צאתך, און flush, basically דעק צו, דעק איבער, אז מען דעקט איבער איז נישט אזוי ווי טומאה וואס גייט ארויף ביז אין הימל, איז אז מען דעקט איבער איז נישט דא, ממילא איז נישט דא קיין פארעקלדיגקייט, רשי זאגט, וואס זאגט רשי? גארנישט. אבער איינער האט געזאגט עפעס, כ'דענק שוין נישט ווי כ'האב עס נאכגעקוקט, okay. כי ה' אלקיך מתהלך בקרב מחניך, זאגט ער יעצט דא די reason פאר די אלע זאכן וואס איך האב יעצט געזאגט דא איז, האלט די purity פון די פלאץ וואס דער אייבערשטער האט שכינה רוהט דא. כי ה' אלקיך מתהלך בקרב מחניך. דער אייבערשטער אליינס ער גייט אין צווישן דיין מחנה פארוואס להצילך כדי דיך צו ראטעווען, ולתת אויביך לפניך און צו נעמען דיינע פיינט און געבן אין דיינע הענט אריין. און במילא והיה מחניך קדוש, זאל דיין מחנה זיין בלייבן הייליג און pure, ולא יראה בך ערות דבר, און ס'זאל נישט געשען דארטן אזא מין פארמיאוסקייט, א זאך וואס ס'פאסט נישט, ושב מאחריך און דעמאלטס וועט די שכינה נישט רוען דארטן און אוועקגיין אין די בעק. יעצט גייט דער פסוק רעדן וועגן אנדערע זאכן וואס א מענטש זאל אליינס זיך האלטן clean און זאל נישט טון קיין אומרעכט. לא תסגיר, לא, ווי האלט מען דא? יא. זאגט דער פסוק אזוי, לא תסגיר עבד אל אדוניו, א מענטש זאל נישט איבערגעבן א עבד כנעני, דא רעדט מען אזוי, צו קומען, ער האט געגאנגען און ער האט געגאנגען צו א אנדערע לאנד מלחמה האלטן, און ער basically וואס געשענט איז ווען ער גייט אין אנדערע לאנד און ער attack ט די באפעלקערונג דארטן, אטאמאטיש די תפיסות ווערן געעפנט, די prisoners ווערן באפרייט, און ס'דא דארט prisoners וואס זאגן, איך וויל זיין פון דיינע מענטשן, איך וויל זיין א בן נח, איך וויל זיין ערליך, איך בין דא צווישן עבד כנעני, איך בין א עבד ביי דעם כנעני, און ער האלט מיך אין איין force ן צו דינען עבודה זרה, איך וויל נישט, איך וויל זיין ביי דיך. זאלסט אים נישט אוועקווארפן דארטן, זאלסט אים מקרב זיין. לא תסגיר עבד אל אדוניו, און אים צוריק אריינשפארן און זאגן, ניין ניין, גיי צוריק צו דיין קנעכט און דין עבודה זרה, אשר ינצל עליך מעם אדוניו וואס דו האסט אים געראטעוועט פון זיין האר. עמך ישב בקרבך מיט דיך זאל ער זיצן צווישן דיך במקום אשר יבחר, אין א פלאץ וואו ער האט chosen באחת שעריך אין איינע פון דיינע שטעט, בטוב לו, אין א פלאץ וואס איז גוט פאר אים, לא תוננו, זאלסט אים נישט טשעפענען, זאלסט אים נישט אויספאפן, זאלסט אים נישט, ווען ער גייט דיך פרעגן וועלכע שטאט איז בעסער פאר אים, זאלסט אים זאגן די אמת וואס דו האלטסט. ווי די פסוק ווייזט לא תהיו קדשים מבנות ישראל, ס'איז דא אין יעדע, דאס איז איינע פון די עלטסטע trades וואס איז דא, איז דא אזעלכע. זונות מיט זונות מיט זאכן, איז די אלע זאכן ביי א אידישע פאלק זאל נישט זיין דאס. ס'איז דא ביי די גוים, איז דא אלע מיני פעלקער האבן זיי דאס, ביי א אידישע פאלק נישטא אזא זאך. לא תהיה קדשה, קדשה מיינט צו זאגן, די טייטש פון קדשה, איינער וואס איז א הפקר, א פרוי וואס איז א הפקר, פאר זנות, מבנות ישראל פון די אידישע טעכטער, די זעלבע זאך צווישן די זכרים, ולא יהיה קדש מבני ישראל, אידישע קינדער זענען הייליג. לא תביא אתנן זונה ומחיר כלב בית השם אלקיך. ס'דא א מענטש וואס ער גייט און ער, א פרוי וואס איז, וואס זאגט, איך וועל דיך געבן, אתנן זונה מיינט צו זאגן איך וועל דיך געבן א א שעפעלע, א שעפסל, יא, ער געבן א לעמעלע אלס א אתנן, פאר א געשאנק פאר די זנות, און ער זאגט ווייסטו וואס, איך וועל מקריב זיין די שעפעלע פארן אייבערשטן, אזוי וועט ער זיך ריינוואשן, וועט זיך מוחל זיין די עבירות, ווייל ער האט געמאכט געלט אויף א אסור, ער האט געמאכט אויף א אסור אופן, איך האב דיך דאך געגעבן א נדבה, אזוי איז ניט וואס, קוק אן זעסטו, זאגט דער אייבערשטער איך דארף דאס נישט האבן please, און מחיר כלב איז די זעלבע זאך אויך, און דא רעדט מען נישט פון קיין puppy, א קליינע doggy, א cute puppy, דא רעדט מען פון א הונט וואס איז א dangerous הונט וואס קען מזיק זיין אנדערע מענטשן, א גרויסע German Shepherd, איך ווייס נישט ווער, וואס איז גרייט דא צו מזיק'ן, טו מיר נישט קיין טובות, דער אייבערשטער האט נישט דאס נישט ליב. ער קען באקומען דא גייט יעצט זיין פלוצלינג איז ער זייער אה איך האב מנדב געווען פאר בית השם אלקיך בדק הבית איך הייס אים געבן פארן בית המקדש לכל נדר יעדער איך האב איך האב דיך געשנאדערט ניין ניין no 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 כי תועבת השם אלקיך גם שניהם ביידע זענען פארעקלדיג פארן אייבערשטן ער האט דאס נישט ליב געב עס נישט פאר אים לא תשח לאחיך דאס איז די נעקסטע זאך דא קומט מען וועגן ריבית אידן האבן געוואוינט אין ארץ ישראל און איין איד צום צווייטן זאל מען נישט מאכן אזא זאך אז מען זאל בארגן פאר אים, נאר טאמער קען ער אים באצאלן מיט ריבית, דאס זאלסטו נישט טון, ס'איז נישט קיין שיינע זאך צו טון. נאר אויב איינער וויל דווקא, ער מוז האבן געלט יעצט, און ער וויל, ער וויל באצאלן ריבית פאר דעם, so א איד זאלסטו נישט טון דאס, זאג אים sorry, ניין, דער אייבערשטער וויל דאס נישט. אבער טאמער דווקא א immigrant, א גוי, א פרעמדער וויל עס יא טון, דעמאלטס מעגסטו פון אים נעמען. לא תחשל אחיך נשך כסף, נשך אוכל, דאס הייסט א בייסונג הייסט עס, נשך הייסט א בייסונג, ווייל ער בייסט אים אוועק פון דעם. ער האט אים געבארגט 100 דאלער און ער באקומט נאר צוריק 80 ווייל ער האט געדארפט צאלן פערצענט. so עס מיינט ער בייסט אים אראפ. אוכל, נשך כל דבר. ער דארף צאלן מער, but ער באקומט צוריק נאר, ער, יא יא יא, basically ער דארף צוריק צאלן מער, איבעריג. so ער בייסט אראפ פון זיין אייגענע דאס. כל דבר אשר ישך די אלע געבייסונגען. לנכרי פאר א פרעמדער, תשח אויב וויל ער יענעם באצאלן עקסטער percentage קענסטו בייסן, ס'נישט קיין מצוה זאלסט אים געבן פאר ריבית, נאר אז ער וויל קען ער געבן, אבער ולאחיך און א ברודער לא תשח, למען דורך דעם וועסטו אריינברענגען די ברכה, אז דו וועסט דיך אז עס וועט זיין איין unit איין family, און עטס וועט זיך אומקוקן איינער אויפן צווייטן און נישט טון די אלע שלעכטע זאכן, למען יברכך ה' אלקיך, די אייבערשטער וועט דיך בענטשן בכל משלח ידיך, און אלעס וואס דיין האנט גייט זיך ארויסשטרעקן, אלעס וועט זיין גוט, על הארץ אויף דעם לאנד אשר תבוא שם לרשתה, וואס וועט זיי קומען דארטן צו ירש'ן. יעצט גייט ער קומען צום נעקסטן. כי תדור נדר לה' אלקיך, ווען דו גייסט שנאדערן, וועסט מאכן א נדר, יא, בעבור שיתן, הא? לא תאחר לשלמו, זאלסט נישט ווארטן יעצט אפאר חדשים אפאר יאר אים צוריק צו באצאלן, כי דרוש ידרשנו ה' אלקיך מעמך, דער אייבערשטער גייט עס נאכפארשן און נאכפרעגן, והיה בך חטא, עס וועט זיין א חטא אויב מען גייט עס נישט געבן, וכי תחדל לנדור, און טאמער גייסטו, וועסט דיך פארמיידן צו מנדר זיין, לא יהיה בך חטא, וועט דיר נישט זיין קיין קיין זינד. וואס מיינט צו זאגן? געב נאר, זיין, שנאדער נאר טאמער דו גייסט האבן, און געב עס ווען דו האסט עס געשנאדערט. מוצא שפתיך תשמור ועשית, וואס איז ארויסגעקומען פון דיין מויל, זאלסט וויסן אז דאס איז הייליג, דיינע ווערטער זענען קודש קדשים, און אז דו גייסט נישט פאלגן דיינע ווערטער, האסטו פארמיאוסט אין דיין הייליגקייט פון דיינע ווערטער. so די ווערטער וואס קומען ארויס פון דיין מויל, וואס קומט ארויס פון דיין ליפן, תשמור זאלסטו היטן וואס היטסט זאלסט עס טון. כאשר נדרת לה' אלקיך נדבה אשר דברת בפיך. אזוי ווי דו האסט געזאגט צוגעזאגט אז דו גייסט עס געבן פארן אייבערשטן, אזוי זאלסטו געבן, אזוי ווי דיין מויל האט געזאגט. next part, next part. קאפיטל, פסוק כ"ה, כי תבוא בכרם רעך, און עס קומען דארטן אין די וויינגארטן פון דיין חבר, ואכלת ענבים כנפשך, לשבעך, עסן טרויבן, האקט שטיקער, ואל כלאך לא תתן, קענסט עסן געזונטערהייט, אבער פיל דיר נישט אן דיינע טאש, דיין דיין דיינע דיין bags מיט דעם. עס איז גענוג צו, כאפסט א בייס, דו מיין אמאל, א מענטש קומט אריין צו יענעם אויף שבת אויף צו א קידוש, און ער זאגט, איך קען האבן זכר בנך? sure, יא, אוודאי, זכר בנך. נעמט ער ארויס א bag, הייבט אן אריינצולייגן אלעס, דארף זיין, אנטשולדיגסט מיר, וואס איז דאס? ער זאגט איך קען נעמען. יא קענסט נעמען קענסט עסן וויפיל דו עסט, ס'איז נישט פאר דיך, ס'איז נישט to go. לא כל יאכל לא תתן. כי תבוא בקמת רעך, אויב אבער עס גיין אין די אין א אין א שטייענדיגע תביעה פון דיין פריינד, וכתבת מלילות בידיך, עס נעמען מיט דיין הענט און אראפנעמען, פיין. אבער וחרמה שלא תנא, ווי גייט גיי נישט מיט קיין bulk, ער גייט יעצט נעמען boxes, ער נעמט גרויסע מעסערס און הייבט צו שניידן, על קמת רעך אויף די שטייענדיגע תביעה. יעצט גייט מען די נעקסטע פסוק, קאפיטל כ"ד פסוק א', כי יקח איש אשה ובעלה, א מענטש וועט נעמען א ווייב און ער וואוינען מיט איר, מזל טוב, אלעס פיין און וואויל, והיה, ס'וועט זיין, אם לא ימצא חן בעיניו, ס'איז נישט געפעלן, נישט געפאלן, כי מצא בה ערות דבר, ס'טויג נישט, ער האט געטראפן עפעס וואס געפעלט נישט, דעמאלטס אז מ'טשעקט עס אויס און עס איז טאקע מ'האט געארבעט מ'האט געטרייט עס איז נישט געגאנגען, וכתב לה ספר כריתות, בר מצוה, געב א גט, ונתן בידה געב עס אין איר האנט, ושלחה מביתו און שיק איר פון זיין הויז, דאס זעט מען די ראיה אין די גמרא ברענגט ער ושלחה ושילח אז א שליח של אדם כמותו מצוה בו יותר מבשליחו. ויצאה מביתו והלכה, דאס איז יציאה והיתה, ויצאה והיתה, געדענקסטו די גמרא דארטן? יא, די גמרא זאגט אין קידושין, די גמרא זאגט, די גמרא זאגט אין קידושין, וויאזוי שטייט דארטן? לאמיר אויפמישן די גמרא אין קידושין, מסכת דף מ ב עמוד א, אשתבאי יוסף מבשליחו, וויאזוי גייט עס? מצוה בו יוסף מבשליחו, okay. ר' שלמה מייערס האט עפעס א ניגון אויף דעם. יצא מבית האט ארויסגעגאנגען פון הויז והלכה און זיי גייען והיתה לאשה אחרת וואוינען מיט א צווייטע מאן, א אנדערע מאן. ושנאה האיש האחרון, אה, ס'איז usually געשען דאס, אז זי האט זיך נישט געגאנגען היילן, זי איז נאך אלץ די זעלבע דאס, אזוי זאגט די רשי דא, וואס מיינט צו זאגן הכתוב מבשרו שסופה לשנאתה, אז זי איז נישט געגאנגען deal ן מיט די issue וואס זי האט, זי מיינט זי האט לויפן דעם מאן, זי גייט אן, זי ברענגט מיט זיך אויך, ס'איז א פראבלעם. זי לויפט אוועק פון אים אבער זי ברענגט מיך זיך מיט, און במילא מוז זי, זי מוז זיך היילן, זי מוז זיך אויסארבעטן, זי מוז גיין צו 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 א professional זאל איר דאס, ווייל אם נא ואם לאו קברותי גייט ער באגראבן אויך, ס'איז צרות. ושנאה האיש האחרון די צווייטע האט אים פיינט און וכתב לה, און ער אויך די זעלבע זאך, ספר כריתות, שרייבט א ספר כריתות, ונתן בידה גייט צו אין איר האנט, ושלחה מביתו שיקט פון אים, או כי ימות האיש האחרון אדער נעבעך, יא, ער האט עס נישט געקענט אויסווארטן און נעבעך געשטארבן, אשר לקחה לו אשה האט גענומען פאר א ווייב. יעצט קומט צוריק דער ערשטער מאן זאגט ווייסטו וואס, אויב ס'איז געווען גוט פאר יענעם, פאר א third, פאר א second marriage איז יא, לא יחל בעל הראשון אשר שלחה לשוב לקחתה להיות לו לאשה. דער וואס האט אוועקגעשיקט די ערשטע קענסט שוין נישט צוריק נעמען יעצט, אחרי אשר הטמאה, נאכדעם וואס זי איז שוין געווארן מטומאה, יא, כי תועבה היא לפני ה', ווייל דאס איז פאר אומווערדיג פארן אייבערשטן ולא תחטיא את הארץ, און זאלסט נישט. וואס זאגט רשי? וואס? ס'איז דא אפטייטש זינדיגן, נאר כ'מיין די רמבן זאגט אויך תחטיא מלשון פון פעלן. ולא תחטיא את הארץ, וויאזוי טייטשט ער עס דא? ולא תחטיא זאלסט נישט מאכן זינדיגן את הארץ דאס לאנד אשר ה' אלקיך נתן לך דער אייבערשטער. וויאזוי? יא. די לאנד אשר השם אלקיך נותן לך וואס ער געבט פאר דיך נחלה אן ארטה. זאגט דער פסוק, היי, כי יקח איש אשה חדשה. א מענטש נעמט א נייע פרוי, אפילו זי איז אלמנה זאגט רשי, נעמט א נייע פרוי, ניי מיינט צו זאגן נישט קיין מחזיר גרושה, ס'איז א נייע פרוי, brand new פרוי, לא יצא בצבא, דא האסטו א בפירוש'ע ראיה מען זאל נישט ארויסגיין אין די מיליטער, ולא יעבור עליו לכל דבר, ס'טייטש אזוי, ווען דער כהן רופט אויס דעמאלטס ווער ס'קען נישט גיין אין מיליטער זאל נישט גיין, ער דארף צוריק גיין, ער דארף צוריק גיין אבער ער דארף נאך אלץ טון וואס ער קען פאר די מיליטער, ער קען ברענגען עסן, מאכן זיין ארבעט אין די kitchen, טראגן וואסער, create ן דאס, deliver ן, ער דארף נאך ארבעטן פאר דעם, נישט גיין fight ן פאר עס אבער ער דארף נאך ארבעטן, דעם מענטש זאגט מען, דו קענסט נישט זיין מיליטער נישט ווייל דו ביסט א פראבלעם אין די מיליטער, די פראבלעם איז ווייל דו מוזט זיין אינדערהיים, און דיין דזשאב איז ביסט א שנה ראשוניגע מאן, און דיין דזשאב איז דא נקי יהיה לביתו, דו זאלסט זיין ריין, פריי, completely free yourself פון אלע דיינע זאכן, focus completely אויף וועמען? אויף דיין ווייב. שנה אחת איין יאר איז מיינט די שנה ראשונה, ושמח את אשתו אשר לקח זאלסט דערפרייען דיין ווייב וואס דו האסט גענומען, מיט אלע מיני וועגן וויאזוי דו קענסט איר דערפרייען, זאלסטו איר דערפרייען. זאגט דער פסוק ווייטער, לא יחבול ריחיים ברכב, דא רעדט מען פון ביי א מיל איז דא א אויבערשטע מיט א אונטערשטע שטיין, און א מענטש וועט זאגן, האסט מיר נישט באצאלט, יא, געב אהער דעם דעם אונטערשטע שטיין, וואס האב איך פון דעם, יעצט קען איך נישט מאלן, איך קען נישט מאכן קיין פרנסה, און דו מאכסט מיר נאר יעצט שאדן און איך גיי דיך נישט קענען באצאלן אויך נישט. so וואס, איך בין דאך שולדיג, יא, לאמיך ארבעטן שווער, איך מיין, וואס דו טוסט דא יעצט איז נישט נאר דאס, דו הרג'סט מיך אינגאנצן אוועק. לא יחבול ריחיים ברכב כי נפש היא חובה. ווייל מאכט מען דער ווייל די ער פארמשכנ'ט שוין אויך די עסן וואס ער קען האבן, ער קען שוין נישט האבן קיין עסן אויך נישט. נעקסטע פסוק, כי ימצא איש גונב נפש מאחיו מבני ישראל, ווען ער וועט געפונען ווערן מיט א איידעם אין אסרו א מענטש וועלכער גנב'עט א איד, א גנב'עט אוועק א איד מאחיו פון זיינע ברידער מבני ישראל פון אידישע קינדער, והתעמר בו, און ער וועט זיך באנוצן מיט אים, ער וועט זיך לאזן באדינען מיט אים, ומכרו, ער וועט אים פארקויפן זיין נשמה און זיין גוף, ומת הגנב ההוא, דער גנב זאל שטארבן, ובערת הרע מקרבך, און דורך דעם וועסטו אויסרוימען די וואס טוט שלעכטס פון צווישן דיר, יותר מה ש. יא. השמר בנגע הצרעת, זיי געהיטן אין דעם נגע פון צרעת, לשמור מאוד, היט אפ זייער שטארק די instructions, ולעשות און זאלסט עס טון ככל אשר יורו אתכם הכהנים הלוויים, exactly וואס די כהנים וואס שטרייפן פון שטאמען פון שבט לוי, זאלן הייסן דיך טון, נעם נישט אראפ, שלעפ נישט אראפ די ווייסע האר, צוקוועטש נישט דעם פסיון, דריי נישט אראפ דעם, צו באלד רעדן אין משניות. כאשר צויתים אזוי ווי דיך באפוילן תשמרו לעשות אזוי זאלסטו טון, לאז די process גיין, ס'איז דא א process אין דעם, די process די כהן גייט דיך זאגן, הסגר, באשפאר דיך, קום צוריק, גיי ארויס, ס'ווערט גרעסער ס'ווערט קלענער, און ווערסט purified מיט דעם. זאגט דער פסוק ווייטער זכור, געדענק, אז עשה עשה ה' אלקיך למרים, וואס דער אייבערשטער דיין גאט האט געטון צו מרים בדרך בצאתך ממצרים ווען זי איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, וואס? ס'שטייט נישט ווייטער, ס'איז א בלינק מיט די אויגן, דו געדענקסט וואס איך רעד, וואס איז געווען דעמאלטס מרים האט גערעדט עפעס א לשון הרע וואס היינטיגע צייטן וואלט עס געהייסן א קאמפלימענט, כ'מיין ס'איז נישט געווען קיין לשון הרע, ס'איז געווען עפעס א מין אזוי מדקדק בחוט השערה וואס איז געווען א צדיקת, און די עיקר איז ווייל די תורה וויל אונז ארויסברענגען א מורא'דיגע lesson אז אפילו זי וואס איז געווען א צדיקת מרים אבער זי גערעדט קעגן דעם רעבן און זי גערעדט קעגן דעם כהן גדול מיטן כהן יא אהרן הכהן? קעגן משה האט זי באקומען קרעץ. געדענק דאס, געדענק אייביג זיין אפגעהיטן פון לשון הרע, ווייל מען קען דורך דעם ווערן געשלאגן מיט נגעים, דאס וועגן דעם שטייט עס איינס לעבן צווייטן, די נגע צרעת, מיט דעם קומט מען די אנווארענען, אז דו וועסט רעדן לשון הרע וועסטו באקומען צרעת. אויך אין די וואכעדיגע, אין די היינטיגע משניות וועט מען זען וועגן די צרעת. כי תשה ברעך, אז וועסטו האבן א חוב פון דיין פריינד, משאת מאומה. עפעס, א חוב פון עפעס, לא תבוא אל ביתו לעבוד עבודתו, גיי נישט אריין אין זיין הויז און אים ארויסכאפן און אריין גיין דארטן און ברעך אויף די טיר און קום אריין, האלא קום אריין, respect זיין privacy, בחוץ תעמוד, שטיי אינדרויסן, והאיש אתה נושה בו יוציא אליך את עבותו חוצה, לאז אים ארויסברענגען וואס ער דארף ארויסברענגען די משכון ארויס צו דיך. ער respect נאך אביסל זיין dignity. ואם איש עני, און אויב איז ער אן ארעמאן, לא תשכב בעבותו, זאלסטו נישט שלאפן מיט זיין קישן וואס דו האסט אוועקגענומען פון אים, נאר וואס דען, השב תשיב לו את העבוט, זאלסט אים צוריקברענגען כבוא השמש, as the sun sets, אזוי ווי ס'ווערט פינסטער ביינאכט, זאלסטו צוריקברענגען ושכב בשלמתו, און לאז אים שלאפן מיט זיין קלייד, וברכך, און דורך דעם וועסטו געבענטשט ווערן, ולך תהיה צדקה, פאר דיר ווערט גערעכנט א צדקה, לפני ה' אלוקיך פארן אייבערשטן. דא זאגט אים, די מפרשים זאגן אויף דעם אז ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס, ווייל בעצם וואס איז ער מחיוב יעצט, ער גייט יעצט ארבעטן א full time, ער וועט טראגן און ברענגען, טראגן און ברענגען יעדן טאג, די יעדעס מאל דו ברענגסט צוריק האסטו געמאכט צדקה. יעדעס מאל דו ברענגסט אים מוזטו וויסן דו געסט אים צדקה, ס'איז א מורא'דיגע זאך. זאגט דער פסוק ווייטער לא תעשוק שכיר, זאלסט נישט צוריקהאלטן דעם די אפצאל, די שכר פון א עני ואביון מאחיך, פון א ארעמאן אדער א גאר גרויסער מאן פון דיינע ברידערס או מגרך אדער פון די גרים אשר בארצך וואס אין דיין לאנד בשעריך און דיין שטעט. ביומו תתן שכרו, דאס איז כולל, דאס איז ראשי תיבות שבת, ביומו תתן שכרו, אין יענעם טאג זאל דער אייבערשטער דיך, וועט ער דיך, זאלסטו געבן דעם שכר, ביומו תתן שכרו, מיט דעם טייטשן צדיקים אז מיט דעם שבת באקומט מען דעם שכר, וואס מען טוט פאר שבת, ביומו תתן שכרו, so ביומו תתן שכרו, אין יענעם טאג זאלסטו צוריק געבן זיין שכר, ולא תבוא עליו השמש, לאז נישט די זון אונטערגיין כי עני ווייל דער ארעמאן, ואליו. און וועגן אים הוא נושא, שטעלט אריין את נפשו, זיין זעהל, זיך מוסר נפש ביים ארבעטן, ולא יקרא עליו, און טאמער וועסטו נישט באצאלן, וועט ער דיך נישט רופן און בעטן עליך אויף דיר אל השם צום אייבערשטן דיך צו באשטראפן, און אפילו ער וועט נישט בעטן והיה בך חטא, וועט זיין א זינד פאר דעם, דורך דעם וואס ער וועט רופן, דער וועט דער אייבערשטער מזרז זיין די שטראף צו דיך. לא יומתו אבות על בנים. ס'זאל נישט געהארגעט ווערן קיין טאטעס וועגן די עדות זאגן פון זין, ובנים לא יומתו און קיין זין זאל נישט געהארגעט ווערן וועגן די טאטעס על אבות וועגן די עדות זאגן פון טאטעס, איש בחטאו יומתו, יעדער מענטש וועגן זיין אייגענע זינד זאל געהארגעט ווערן, נישט איינער זאל ליידן וועגן זיין טאטנ'ס זינד, אדער איינער זאל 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 suffer ן וועגן זיין נ ווייסט אמאל אז דא א מענטש וואס האט געטון עפעס א עוולה, וועגן דעם גייט מען באשטראפן די זון. יענע זון גייט מען ארויסווארפן פון ישיבה ווייל די טאטע האט געטון עפעס א עוולה. Seriously? וואס קענסט דאס נישט טון? איש בחטא יומת. לא תטה משפט, דער דיין זאל נישט אוועקנייגן פון גערעכטיגקייט דעם משפט פון א גר, א גר צדק, יתום, אדער א יתום, ולא תחבול, זאלסט נישט נעמען פון א משכון בגד אלמנה, א קלייד פון אלמנה, מען רעדט פון א משכון וואס מען געבט שפעטער, ווען די לוה האט נישט צו באצאלן, אבער בשעת'ן לייען מעג מען נעמען א משכון פון א אלמנה. וזכרת, זאלסט געדענקען איין זאך, זאלסט נישט טון צו קיין גר, פארוואס? כי עבד היית במצרים, דו ביסט דאך געווען א קנעכט אין מצרים. ויפדך ה' אלקיך און דער אייבערשטער דיין גאט האט דיך אויסגעלייזט משם פון דארטן מיט די תנאי אז דו זאלסט איינהאלטן זיינע מצוות אפילו ווען ס'קאסט געלט על כן וועגן דעם אנכי מצווך לעשות את הדבר הזה באפעל איך דיך צו טון די דאזיגע זאך כאטשיג עס קאסט געלט. כי תקצור, ווען דו וועסט שניידן קצירך דיין שניט בשדך אין דיין פעלד ושכחת, דאס איז שכחה, און עס פארגעסן, עומר א בענטעלע בשדה, לא תשוב, גיי נישט צוריק עס אויפפיקן יעצט, לקחתו אים צו נעמען, נאר, לגר ליתום ולאלמנה, יע, דאס דארפסטו איבערלאזן פאר די גר, די יתום אלמנה, וואס ער קען עס נישט, ער קען נישט אזויפיל afford ן, לאז אים עס נעמען, למען, וועגן דעם יברכך ה' אלקיך בכל מעשה ידיך, דער אייבערשטער וועט דיך בענטשן מיט אלע דיינע ווערק פון דיין הענט. כי תחבוט זיתך, ווען דו וועסט קלאפן דיינע אליוו בוימער, לא תפאר, זאלסט נישט אראפנעמען די שיינקייט פון די בוים, וואס מיינט צו זאגן, זאלסט איבערלאזן אביסל פאה אחריך, לגר ליתום ולאלמנה, לאז דאס וואס בלייבט איבער אויפן פארגעסן אויפן בוים, לאז עס איבער פאר די גר און די יתום און אלמנה. כי תבצור כרמך, ווען דו וועסט שניידן די טרויבן פון דיין וויינגארטן, לא תעולל, זאלסטו נישט נעמען די baby, די קליינע עולה'לעך, די שטרענגעלעך פון טרויבן, וואס האבן נאכנישט קיין אקסל אזוי, נאר, לגר ליתום ולאלמנה, קער פאר א צווייטן און רעכן זיך מיט א צווייטן. וזכרת, און זאלסט געדענקען, כי עבד היית בארץ מצרים, ביסט אויך אמאל געווען די underdog, ביסט קיינמאל נישט געווען, ביסט נישט אייביג געווען דער גרויסער boss, דער גרויסער עושר, דו ביסט געווען אויך אמאל א קנעכט דארטן בארץ מצרים, על כן וועגן דעם אנכי מצווך לעשות את הדבר הזה, באפעל איך דיר אז זאלסט וועגן דעם תנאי, אז זאלסט טון די אלע מצוות, כאטש עס קאסט געלט. זאגט דער פסוק קאפיטל כ ה פסוק א', כי יהיה ריב בין אנשים, אז ס'וועט זיין א קריגעריי צווישן מענטשן, די סוף זיין ונגשו אל המשפט, מ'וועט זיך דערנענטערן צו א דין תורה, ושפטו זיי וועלן זיי משפט'ן, והצדיקו את הצדיק, זאלסטו גערעכט מאכן דעם גערעכטיגער, והרשיעו את הרשע, און זאלסט באשולדיגן דעם באשולדיגן, זאלסט נישט קוקן אויף דאס און זאל זיין זייער justice, justice. והיה אם בן הכות הרשע, און אויב איינער וועם ס'קומט זיך צו געבן מלקות, איז דא א וועג וויאזוי מ'זאל עס טון, והפילו השופט, מ'זאל אים איבערבייגן, אראפ אזוי האלב אראפפאלן, והכהו, און זאל אים צעמאקלען, והכהו זאל אים געבן מלקות, והכהו גייט ביידע וועגן, ס'איז א palindrome, והכהו, והכהו, רעכטס לינקס געבן לפנים פאר אים כדי רשעותו במספר, אזויפיל וויפיל ס'קומט זיך אים, במספר, און דער number וואס קומט אן ביז ארבעים, ביז 40, עכט 39, ביז מ'ציילט די number 40, but 40 איז נישט. יכנו זאל מען שלאגן לא יוסיף, זאל נישט פארמערן מער, פן יוסיף להכותו על אלה, טאמער וועט ער זיך וועט ער פארמערן אויף אים צו שלאגן אויף די שלעק, מכה רבה מער שלעק, ונקלה אחיך, ער וועט גורם זיין אז דיין ברודער וועט ווערן גרינגעשעצט לעיניך פאר דיין אויגן, און דאס טאר מען נישט טון. לא תחסום שור בדישו, פיר ווערטער, זאלסט נישט צושלאסן די מויל פון א אקס ווען ער דרעשט. נישט נאר א אקס, נאר יעדע בהמה חיה ועוף, חוץ א מענטש. וואס טוט א מלאכה און און עסן וואס איז ענליך צו דרעשן, טאר מען זיי נישט אפהאלטן פון עסן אינמיטן די ארבעט. כי ישבו אחים יחדיו, ווען ברידער וועלן זיצן צוזאמען, ס'קוקט אויס אזוי ווי עפעס אזא מין ארט זאך דאס, אויב ברידער וועלן זיצן צוזאמען, אבער די אמת איז, קוקסט אריין אין תהלים שטייט שבת אח הנה מה טוב מה נעים, שבת אחים גם יחד. so אבער כי ישבו אחים יחדיו, ווען ברידער וועלן זיצן צוזאמען, ומת אחד מהם, און איינער פון די ברידער זאלן שטארבן, ובן אין לו קיין זון וועט ער נישט איבערלאזן, לא תהיה אשת המת החוצה, זאל מען נישט לאזן דעם פרוי פון דעם מת out of the family, לאיש זר, פאר א פרעמדע מאן, יבמה יבוא אליה, דאס איז זיין איר יבמה זאל זאל חתונה מיט אים, דאס טייטש די ברודער פון דעם מת, ולקחה לו לאשה ויבמה, זאל נעמען פאר א פאר א ווייב און זאל מייבם זיין, והיה און ס'וועט זיין הבכור אשר תלד, די די ערשטע קינד וואס וועט געבוירן ווערן, יקום על שם אחיו המת, זאל מען אויפשטעלן די נאמען פון דעם ברודער, ולא ימחה שמו בישראל, ס'זאל נישט אויסגעמעקט ווערן א די נאמען פון די אידן. זעהן מיר א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז גוט מ'זאל אריין focus ן דא, דא שטייט ולא ימחה שמו מישראל, וואס גייט שטיין שפעטער? תמחה זכר עמלק, מ'זאל יא אויסמעקן דארטן. וואס איז פשט? דא זעט מען די opposite דא. דער אייבערשטער רעכנט זיך דא מיט איינער וואס איז vulnerable, און איינער וואס האט נישט קיינער זאל זיך אננעמען פאר זיי. דא זאגט דער אייבערשטער נעם זיך אן פאר זיי, און ביי עמלק, ווי דארט האט די עמלקים, וועם האבן זיי גע fight? כל הנחשלים אריך אוי ויגע, זיי געווען vulnerable, זיי האבן נישט געהאט ווער זאל זיי העלפן, און זיי זענען געגאנגען און זיי האבן attacked דעם ערגסטן, דארטן תמחה, דארטן געבן זיי עס אויסמעקן. דער אייבערשטער וויל אויפבויען אז מען זאל נעמען די vulnerables און ארויפברענגען און זיי העלפן, און נישט נעמען און איינער וואס האט געטון פארקערט, ער זאל אויסגעמעקט ווערן, תמחה זיי לא תשכח, okay. Next, ואם לא יחפץ האיש לקחת את יבמתו, און אויב דער מאן וועט נישט וועלן נעמען דעם דעם שוועגערן, מען האט עס אנגעטראגן פאר אים און ער האט נישט געוואלט, ועלתה יבמתו, זאל זיין שוועגערין ארויפגיין השערה צום טויער פון בית דין, אל הזקנים צו די אלטע לייט דיינים, ואמרה זי זאל זאגן די ווערטער, וואס האבן מיר גערעדט געלערנט פאר די וואך, אז מען דארף עס זאגן אויף לשון קודש, יא? מאין יבמי להקים לאחיו שם בישראל, מיין שוואגער וויל נישט אויפשטעלן פאר זיין ברודער א נאמען ביי אידן, לא אבוא יבמי, ער וויל מיך נישט מייבם זיין, דעמאלטס וקראו לו זקני עירו, זאלן די אלטע לייט, די זקנים, די דיינים, פון זיין שטאט אים לאזן רופן, ודברו אליו, מ'וועט רעדן צו אים, ער זאל מייבם זיין, ועמד, און מען וויל נאך אלץ נישט, זאל זיך אויפשטעלן, און שטייענדיג זאל ער זאגן, ואמר, ער זאל זאגן, אין לשון הקודש, לא חפצתי לקחתה, איך וויל איר נישט נעמען. ונגשה יבמתו, זאל זיין שוועגערין זיך דערנענטערן אליו צו אים, די איינע זקנים פאר די אויגן פון די אלטע לייט, וחלצה נעלו, זי זאל אויסטון זיין שיך, מעל רגלו פון אויף זיין פיס, וירקה בפניו, און זי זאל שפייען אויף די ערד פאר זיין פנים, וענתה, זי זאל אויפהייבן איר שטימע, ואמרה, זי זאל זאגן אין לשון הקודש, ככה יעשה לאיש, אזוי דארף געטון ווערן פאר א מענטש אשר לא יבנה את בית אחיו, וואס ער וועט נישט אויפבויען די הויז פון זיין ברודער. ונקרא שמו בישראל בית חליץ הנעל, די חליצה, די הויז ווי דער מענטש מיט זיין שיך איז געווארן אויסגעטון, פארוואס דורך דעם וואס אלע מענטשן וואס שטייען דארטן וועלן אויסרופן, חליץ הנעל, חליץ הנעל, חליץ הנעל. אמאל געווען ביי ביי דא ביי חליצה, ס'איז געווען דא אין מאנסי, די מאן איז געווען, זיי זענען געווען אלע אין די אכציגערס, די הויכע אכציגערס, די ברודער איז נעבעך אוועק אן קינדער און ער האט געדארפט מאכן חליצה, און ס'איז א גאנצע, ס'איז א גאנצע procedure, די שפייעכץ, מען קומט וכו' די דיינים זענען בודק, זיי טשעקן צו ס'איז טאקע געווען שפייעכץ, וויפיל ס'איז, און די שיך האט א special שיך, מיר זעהן אין פראג קען מען זעהן, געדענקסט אונז זענען געווען אין פראג האט מען געזעהן דארט אין די, קיינער איז שוין נישט געווען מיט אונז דעמאלטס, דארף מאכן נאך א נסיעה, אין פראג איז געווען דארטן א, זעהט מען אין די museum א חליצה שיך, כ'דענק דארטן איז געווען, די גאלאנטע רב איז געווען דעמאלטס ביי די חליצה, האב איך אים געזאגט, כ'האב געזען אין פראג אז א, האט ער געפרעגט צו איך קען אים פארשאפן א בילד פון עס, זייער אינטערעסאנט געווען, פארשאפט א בילד, יא. כ'האב שוין געשיקט מיט א בריוו, יא, שוין. Okay, שוין ווייטער, ואם לא יכנס, ווייל דאס איז איינע פון די זאכן, וואס א זאכן וואס געשען אפט, ווערט געטוישט דורכאויס די צייטן, ווייל ס'ווערט אזוי אפט אז מ'ווייסט ווען די קוקסט אן א חופה היינט און א חופה פאר 5 יאר צוריק, איז מסתמא אביסל אנדערש. חליצה וויבאלד ס'איז נישט אזא אפטע ערשיינונג, איז ער געבליבן exactly די זעלבע ווי פאר 500 יאר צוריק, די לעדער, די דאס, ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין Skechers חליצה שיכלעך, Florsheim מאכט נישט קיין חליצה שיך, דאס קומט מיט א לעדער, מיט ארויפגעשטופט א שטיק, נאר מאך א picture, איך בעט נישט ווי אזוי ס'איז. ונגשה יבמתו אליו, און דער, ווי האלט מען אונז? שוין געזאגט, יא? זאג איך פסוק ווייטער, כי ינצו אנשים יחדיו, איש באחיו. אויב מענער וועלן זיך קריגן, זייענדיג צוזאמען איש ובאחיו, א מאן מיט זיין ברודער, פון איין פאלק, און די קריגן וועט ברענגען צו געשלעג, וקרבה אשת האחד להציל את אישה מיד מכהו, און די ווייב פון איינער פון די צוויי וועט זיך דערנענטערן צו ראטעווען איר מאן פון די האנט ווער וואס שלאגט אים, ושלחה ידה, זי וועט אויסשטרעקן איר האנט והחזיקה און זי וועט אנכאפן במבושיו אין זיין מבושיו, וקצותה את כפה, זאלסטו אפשניידן איר האנט, דאס מיינט צו זאגן זאלסטו קנס'ן מיט געלט. דו הערסט? דו גייסט אוועק פון דא! ווייל דער בושה וואס זי האט גורם געווען, לא תחוס עיניך, זאלסט זאלסט אפילו נישט שוינען אויב זי האט נישט, אויב זי קען עס נישט afford ן, ווערט דיך געבעטן זיך אריינצומישן. לאז די מענער פירן זייערע fights, און און די fact אז דו האסט זיך אז דו האסט אריינגעקומען האסטו האסטו emasculated דיין מאן, לאז אים fight ן פאר דעם, דו מיש דיך דו קומסט אריין דא. לא יהיה לך בכיסך, ס'זאל נישט זיין ביי דיך אין דיין טאש אבן ואבן. גדולה קטנה. אמאליגע צייטן, און היינט נאך אלץ אין די third world countries קענסטו זען אין די market, איך וויל קויפן קוסקוס אין מאראקא, לייג איך עס ארויף אויף אזא וואגשאל, די אנדערע זייט משלוח וואס איך דארף א קילא, האט ער איין אזא שטיינדל וואס שטייט אויף דעם קילא, ער לייגט עס ארויף, און דא לייגט ער ארויף, און טאמער ס'איז equal איז עס א קילא. Now, וואס איז טאמער דער חברה'מאן האט א דאס, איך מוז גלייבן אז דאס איז א קילא, איך קען נישט אפוועגן דאס איז א קילא צו נישט. ער האט אין טאש, האט ער דא האט ער עכטע קילא, אפילו איך זאג אים, לאז מיך אפמעסטן, געב אהער, און איך האב אין האנט אזא האנט מעסטער, יא, ס'איז א קילא, און איך לייג עס אראפ, און אזוי ווי איך דריי מיך אויס, ער זאגט מיך, געב א קוק, די זון ס'גייט אראפ דארט, wow! ער נעמט ארויס פון טאש, לייגט אראפ דא אן אנדערע, ס'שטייט אויך אויף דעם קילא, but ס'איז נאך סאך מער אדער ווייניגער? ווייניגער. ער לייגט עס ארויף, דא האסטו א קילא. ער קומט אהיים, גייט פאר. איך בין נאך אלץ הונגעריג, איך האב געמיינט א קילא מיך זאט מאכן. אהא, האסט געזען זיין זיין זיינע שטיינער? א גדולה קטנה, ער האט אין זיין טאש, אין זיין suitcase, ער האט א case, א גרויסע קילא מיט א קליינע קילא. נו, לא יהיה לך בביתך, נישט נאר אין דיין טאש, נאר אין דיין הויז אויך נישט, איפה ואיפה גדולה קטנה. די איפה איז דער וואס קומט נעמען? נעמען די איפה. אבער וואס מיינט א איפה? א איפה איז א מאס. יא יא, א אנדערע מין מאס. גדולה קטנה. אבן שלימה וצדק. אבן שלימה, א די שטיין וואס וואס די וועג זאל זיין אינגאנצן קיין פעדער וצדק און א ריכטיגע, יהיה לך זאל זיין ביי דיך, איפה שלימה וצדק א גאנצע און א ריכטיגע מאס זאל זיין פאר דיך, למען יאריכון ימיך, אז כדי דיינע טעג זאלן ווערן פארלענגערט, זאל מאריכים זיין על אדמה אשר ה' אלקיך נתן לך, אויף די ערד וואס דער אייבערשטער געבט פאר דיך. כי תועבת ה' אלקיך כל עושה אלה, ס'איז אומווערדיג פאר דעם אייבערשטן דיין גאט, די אלע וואס טוען די אלע זאכן, כל עושה עוול, די אלע וואס טוען אומרעכט מיט אנדערע מענטשן. מפטיר האלט מען פסוק י ז. זכור, זאלסט געדענקען את אשר עשה לך עמלק בדרך וואס עמלק האט געטון אויפן וועג בצאתכם ממצרים ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, אשר קרך בדרך, וואס האט פאסירט, וואס האט אנגעטראפן דארטן, פלוצלינג, ס'איז געווען אומאנווארנונג, ס'איז געגאנגען אזוי ביי surprise, איז מען נאכנישט געווען גרייט מלחמה צו האלטן, יא, אדער קרך, מטמא געווען, די קרך האט זיך קאלט געמאכט מלשון קר. ווייל ס'איז געווען דעמאלטס נאך די ניסים פון יציאת מצרים, איז דער עולם געווען אנגעווארעמט און אנגעדעסט, און דער עמלק האט געקומען און האט זיי קאלט געמאכט פון די גאנצע זאך. אשר קרך בדרך ויזנב בך, און ער האט דיך אפגעשניטן, אזוי זאגט רשי, ויזנב ב. איך האב שוין געליינט דאס פאר אלע יארן, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט, ויזנב בך מכה זנב, ער האט אראפגעשניטן די אלע מירות און געווארפן אין די הימל אריין, און געזאגט, האסטו דא דיינע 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 מצוות דא, ער האט זיך חוזק געמאכט פון זיי, דאס איז די מצוה וואס האט זיי געהאלפן, הא? כל הנחשלים אחריך, די אלע זענען געווען אפגעשוואכט און vulnerable פון גיין די אלע וועגן אונטער דיך. ואתה עיף, דו ביסט געווען אויסגעדארשט און מיד, ויגע, אויסגעמוטשעט וועגן די וועג, ולא ירא אלקים, און דער עמלק האט זיך נישט, האט נישט מורא געהאט פונעם אייבערשטן דיך שלעכטס צו טון, והיה, עס וועט זיין בהניח ה' אלוקיך לך, ווען דער אייבערשטער דיין גאט וועט דיך מאכן רוען, מכל אויביך, פון די מלחמות פון אלע דיינע פיינט, מסביב, פון ארום און ארום, בארץ אשר ה' אלוקיך, אין די לאנד וואס דער אייבערשטער דיין גאט, נותן לך נחלה לרשתה, וואס וועט דיך עס געבן אלס א נחלה, עס צו ירשענען, תמחה, זאלסט אויסמעקן, את זכר עמלק, די געדענקעניש פון עמלק, מתחת השמים, פון אונטערן הימל, לא תשכח, זאלסט נישט פארגעסן. וועגן דעם האקן ביי המן, אלעס קומט פון די עמלק. אה, חסר פרשת כי תצא. מען דארף איבערזאגן זכור, זכר, זכר, האט מען שוין געזאגט, יא? תמחה, זכר, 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 בקיצור, מעק אויס יעדע, לויט יעדע נקודה. next. משנה, וויפיל האלט מען אין די צייטן דארטן? That's it? Wow, כ'האב עס, כ'האב געוואוסט כ'גיי כיפערן. Okay, זאגט די הייליגע משנה, משניות גייט מען לערנען מסכת נגעים פרק ה. ס'איז דא א הלכה אז א נגע קומט נאר די כהן קען עס פעסטשטעלן אויב ס'איז טהור צו ס'איז טמא, און ער האט פאר ער מאכט א diagnosis ער קוקט זיך א קוק אן און ער זאגט okay ס'איז דא דריי סימנים פון א נגע, איינס הייסט צוויי ווייסע האר, איינס הייסט מחיה, מחיה נישט אראק, מחיה מיינט רויע skin אזא raw skin, און די דריטע זאך הייסט פסיון, עס מיינט צו זאגן ס'ווערט פארשפרייט, פסיון איז נאר שייך די צווייטע מאל מ'קומט. די ערשטע מאל קוקט ער עס אן, ער רעכנט אפ ווי גרויס ס'איז, און ער, און ער, די כהן מאכט אפ צו ס'איז טהור, צו ס'איז טמא, צו מ'דארף אים איינשפארן. אויב אסאך מאל קען מען איינשפארן, מ'זאגט אים ביז 7 טעג קום צוריק צום דאקטער, דער כהן דער דאקטער הגדול. און דער כהן קוקט ארויף און ער זאגט, אפ, ס'איז געווארן פארשפרייט, טמא, מוזט צוריק גיין אריין. אדער קען ער זאגן, אפ, ס'איז געווארן קלענער, צוריק צו דעם ערשטן דאס, ביסט פיין. אדער זעט ער די זעלבע זאך מיט די ווייסע האר, די אלע זאכן איז ווענדט זיך וואס איז טאמער נאך פאר די כהן האט גע'פסק'נט צו ס'איז wrong צו ס'איז גוט, פלוצלינג דער כהן קומט אן און ס'איז א ספק, ס'איז א ספק צו ס'הייסט טמא צו ס'הייסט טהור, און אונז ווייסט מען ווען ס'קומט צו ברכות, ספק ברכה להקל, ספק אנדערע זאכן איז להחמיר, וואס איז די הלכה מיט א ספק נגע וואס און ס'איז נאכנישט געווארן קיינמאל פאר'משפט, ס'האט נאכנישט באקומען קיין diagnosis, but ס'איז א ספק צו ס'הייסט טמא צו טהור, וויאזוי זאל מען פסק'נען? זאגט די משנה אזוי, נגעים פרק ה, משנה א', כל ספק נגעים טהור, אלע ספק נגעים זענען טהור, חוץ מזה ועוד אחר, מזה מיינט צו זאגן מ'האט געענדיגט די פאריגע וואכעדיגע אין פרשת שופטים האט מען געלערנט אויך פרייטאג מסכת נגעים, עיין שם, האט מען געענדיגט מיט איין מיט איין נגע, so יענע חוץ יענע, ועוד אחר וועלכע ואיזה וועלכע דער נאך איינס, זה מי שהיתה בו בהרת כגריס, איינער געהאט א נגע אזוי גרויס ווי א גריס, א גריס איז א קליינטשיגע בונדעלע אזוי, והסגירה, מ'האט איינגעשפארט, בסוף שבוע, סוף פון די וואך דארף ער צוריק קומען, והרי כסלע, ס'איז געווארן געשפרייט ווי א סלע, ספק שהיא היא, אבער ס'איז א ספק צו דער איז דער זעלבער נגע, ספק שאחרת בא תחתיה, אפשר איז געקומען א נייע נגע, יענע נגע איז נישט געווארן, און אבער אפשר איז דאס געווארן, וואס גייט פאר, ס'איז די זעלבע נגע צו נישט, דעמאלטס טמא, דעמאלטס זאג איך ס'איז טמא. דאס איז נישט די זעלבע ווי א ספק, ס'איז טאקע א ספק, but ס'איז נישט די זעלבע ספק וואס האבן גערעדט פריער. אזאנס איז דער חוץ, ער איז איינער פון די חוץ. משנה בית, החליטו, די כהן האט מחליט געווען שוין אז ער איז טמא, און ער האט געשריבן די diagnosis אויף זיין prescription, פארוואס איז ער טמא, בשער לבן, ווייל מ'האט געטראפן שער לבן. ער קומט צוריק. wow, הלך שער לבן, די צוויי ווייסע האר וואס ער האט report ט פאר אים, איז אוועק געגאנגען, אבער אה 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 פלעו, וחזר שער לבן, ס'איז צוריק געקומען צוויי אנדערע ווייסע האר, וכן, אדער ס'איז צוריק געקומען אנשטאט די ווייסע האר איז אוועק געגאנגען, אבער ס'איז צוריק געקומען א אנדערע סימן, במחיה, די רויע פלייש, אדער ובפסיון, ער זעט אופס, ס'איז געווארן פארשפרייט. בתחילה, סיי אין די beginning, ווען ער קומט אן דארטן ערשטע זעט ער די אלע זאכן, בסוף שבוע הראשון, סיי אויב ס'איז געווען סוף פון די ערשטע וואך, בסוף שבוע שני, סיי אויב ס'איז געווען נאך די צווייטע וואך, לאחר הפטר סיי נאכדעם וואס ער האט אים שוין געפטר'ט, הרי כמו שהיתה איז עס טמא אזוי ווי ס'איז געווען, אבער החליטו במחיה, טאמער איז עס געווען די זעלבע זאך, נאר אנשטאט שער לבן איז געווען אז די כהן האט מחליט געווען און diagnosed אז דאס איז טמא וועגן די מחיה. והלכה המחיה, און די מחיה איז אוועק געגאנגען, איז אויסגעהיילט געווארן, אבער אנשטאט זען וחזרה המחיה איז צוריק געקומען א נייע פראבלעם, א נייע מחיה. וכן, אנשטאט די מחיה איז געקומען בשער לבן ובפסיון, אדער ווייסע האר diagnosis אדער א פארשפרייטונג. בתחילה סיי אין די beginning בסוף שבוע ראשון סיי אין די אנהייב פון די ערשטע וואך, בסוף שבוע שני סיי אין די צווייטע וואך, לאחר הפטר סיי נאכן פסק'ן, הרי כמו שהיתה הייסט עס טמא. די זעלבע די דריטע level החליטו בפסיון, טאמער ער האט מחליט געווען די כהן אז דאס איז טמא געווארן בפסיון, און געדענק, פסיון איז ווען מען קומט צוריק ווייל מען דארף זען צו ס'איז געווארן פארשפרייט, הלך הפסיון, די פסיון איז אוועק געגאנגען אבער וחזר הפסיון ס'איז צוריק געקומען די פסיון, אבער דאס מאל אנשטאט די פסיון איז צוריק געקומען אויך וכן בשער לבן, ווייס האר, בסוף שבוע ראשון, סוף פון די ערשטע, דאס ער זאגט נישט בתחילה דא, וועגן פסיון דארף מען צוריק קומען פאר, די ערשטע מאל קען מען נאך נישט וויסן צו ס'איז פסיון פארשפרייט צו נישט, די ערשטע מאל איז original. בסוף שבוע ראשון בסוף שבוע שני לאחר הפטר, הרי כמו שהיתה, איז עס טמא אזוי ווי עס איז געווען. משנה ג', שער פקידה, וואס איז א פקידה? האט מען נעכטן פאריגע וואך געלערנט פון א פיקדון, א פיקדון מיינט צו זאגן איך געב דיך דאס, האלטס עס דא, ס'ליגט ביי מיך עפעס ביי דיר דא, אז ווען איך קום צוריק גיי איך עס אויפ pick ן. די נגע אויך, די נגע זאגט פאר די הארעלעך דארטן, דו ווארט דא, ווען איך קום צוריק גיי איך דיך קומען אויפ pick ן, גיי איך דיך. so דאס הייסט שער פקידה, די האר וואס שטייט דארטן, ער ווארט אים אפ די נעגל זאל צוריק קומען דארטן. שער פקידה איז די איבערגעבליבענע ווייסע האר איז עקביא בן מהללאל טמא, עקביא בן מהללאל אז די נגע איז טמא, ווייל די ווייסע האר זענען געווארן נאכדעם וואס די ערשטע נגע איז דארט געווען, וחכמים מטהרין, חכמים זאגן אז ס'איז טהור וויבאלד די האר זענען דארט געווען נאך פאר די יעצטיגע נגע, קען איך נישט זאגן נוצן די זעלבע ווייסע האר זאגן אז ס'איז טמא געווארן די צווייטע נגע, און במילא איז עס טהור. גייט די משנה מסביר זיין איזהו שער פקידה, מי שהיתה בו בהרת, איינער וואס האט געהאט א נגע ובה שער לבן דארטן אין ווייסע האר, הלכה בהרת, איז די בהרת אוועק געגאנגען והניחה לו שער לבן איז געבליבן דארטן ווייסע האר, במקומו אויפן זעלבן פלאץ, וחזר און ס'איז צוריק געקומען א נגע אין די זעלבן פלאץ ווי ס'איז געווען ווייסע האר. עקביא בן מהללאל מטמא ער האלט אז ס'איז טמא, וחכמים מטהרין און חכמים האלטן ס'איז טהור. אמר רבי עקיבא האט רבי עקיבא געזאגט מודה אני בזה שהוא טהור איך גלייב אויכעט און איך agree מיט די חכמים וואס זאגן אז ס'איז טהור ווייל ס'איז נישט די זעלבע פלאץ ס'איז נישט די זעלבע האר די האר קומט נישט פאר דעם נגע. איזהו שער פקידה, מי שהיתה בו בהרת כגריס, אויב איינער געהאט א נגע וואס איז געווען אזוי גרויס ווי א גריס, ובה שתי שערות און דארט איז געווען צוויי שערות, והלך הימנו כחצי גריס, און די גריס איז געווארן פארמינערט אזוי ווי א חצי גריס, והניחו איז איבערגעבליבן שער לבן במקום הבהרת וחזר ס'איז צוריק געקומען די נגע, אמרו לו האט מען געזאגט פאר אים כשם שביטלו דברי רבי עקביא, אזוי ווי די רבי עקביא'ס ווערטער זענען בטל, אף דבריך אינם מקוימין דיינע ווערטער זענען אויכעט נישט מקוים. יא? אזוי ווי מבטל געווען די ווערטער פון עקיבא, אזוי עקביא, אזוי באשטעטיגט מען אויך נישט דיינע ווערטער. ווייל ס'דארף זיין א גאנצע גריס פון די יעצטיגע נגע, ס'זאל זיין דארט נאך פאר די ווייסע האר געקומען. משנה ד'. כל ספק נגעים, אז מ'האט פריער גערעדט אלע ספק נגעים, זאגט ער כל ספק נגעים בתחילה טהור, נאר אויב אין די beginning, ס'איז די ערשטע מאל, און דעמאלטס איז א ספק, דעמאלטס זאג איך ס'איז טהור. עד שלא נזקק לטומאה, ביז ווילאנג ס'איז נישט געווארן געווארן diagnosed as טומאה, אבער מי שנזקק לטומאה, טאמער ס'איז שוין געווארן diagnosed as טומאה, און יעצט איז דא א ספק, דעמאלטס ספיקו טמא, דעמאלטס זיין ספק איז יא טמא. כיצד? גייט ער explain ען. שניים שבאו אצל כהן צוויי מענטשן קומען צו א כהן. בזה בהרת כגריס, ביי אים איז דא א נגע אזוי גרויס ווי א גריס, ובזה ביי אים איז דא א נגע אזוי גרויס כסלע, א סלע איז גרעסער ווי א גריס. א גריס איז א בונדל און א סלע איז, וואס זאגסטו? איך זאג עס נישט גוט? האסט זיך דערמאנט עפעס? okay. א שאד דו קענסט נישט זאגן הויעך, איך מיין איך בין דער כסלע. בסוף שבוע, טאמער ס'קומט סוף וואך, פון די 7 טעג, און מען עפנט אויף, טאן טאן פראם, מען עפנט אויף און מען זעט ביידע, בזה כסלע, ביי אים איז ער געווען כסלע, ובזה כסלע, אבער אונז ווייסט מען נישט ווער איז געווען דער וואס האט געהאט די בעפאר כגריס, so וואס טו איך דא? ואין ידיע באיזה מהם פסול, בין באיש אחד, סיי אויב ס'איז געווען איין מענטש וואס האט געהאט צוויי נגעים, און בין בשני אנשים ביי צוויי עקסטערע מענטשן, טהור, אזוי איז זאג איך אז ס'איז טהור. רבי עקיבא אומר, באיש אחד אויב ס'איז איין מענטש זאג איך טמא, ווייל ס'מוז זיין איינער פון די איז דא, איינער פון די צוויי איז טמא, ממילא איז דער מענטש טמא. ובשני אנשים זאג איך טהור, ווייל ס'קען זיין אז דער איז נישט געווען דער וואס האט געהאט די גריס, אפשר האט ער געהאט די כסלע, ממילא זאג איך אז ס'איז טהור. משנה ה', משנזקק לטומאה, איינמאל מ'האט שוין מ'האט שוין diagnosed ווי א טומאה, דעמאלטס איז ספיקו טמא, איז זיין ספק טמא, כיצד, וויאזוי גייט עס צו? שניים שבאו אצל כהן, צוויי מענטשן קומען צו א כהן בזה בהרת כגריס, און ביי איינעם איז עס אזוי גרויס ווי א גריס די נגע, ובזה און ביים צווייטן כסלע. בסוף שבוע קומט סוף וואך בזה כסלע, ביי אים איז אזוי גרויס ווי א סלע, ועוד, און נאך א טראפקעלע מער, ובזה די זעלבע זאך כסלע ועוד, ממילא ביידע זענען ודאי טמא, שניהם טמאים זענען ביידע טמא. אף על פי שחזרו להיות כסלע וכסלע, אפילו זיי קומען צוריק און ס'ווערט אזוי ווי א רעגולער סלע שוין, די עוד איז אראפגעגאנגען, שניהם טמאים זענען זיי ביידע טמא עד שיחזרו להיות כגריס, ווילאנג ביידע גייען צוריק כגריס, זה שאמרו, מי שנזקק לטומאה, איינמאל ס'איז שוין געווארן diagnosed ווי א טומאה, ספיקו, דעמאלטס איז שוין א ספק צו ער איז געווען כגריס צו נישט, דעמאלטס דארפן זיי ביידע צוריק גיין כגריס, און ביז דעמאלטס זענען זיי טמא. זאגט די גמרא, מסכת נדה, דף כה, עמוד ב', בחורים גייטס ארויס, מ'גייט פארלערנען דא, ניין, מיר פארלערנען זייער פשוטע זאכן, המפלת סנדל. אויב איינער מפיל געווען א סנדל, דאן די הלכה איז אזוי, די הלכה איז ווען א ווען א פרוי האט א זכר אשה כי תזריע וילדה זכר, און מען דארף ווערן טמא פאר 7 טעג, און נאכדעם קען זי ברענגען א קרבן און ארויפגיין אין בית המקדש און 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 זיך רייניגן, רייניגן און ארויפגיין אין בית המקדש. אויב האט זי געהאט א נקבה, דעמאלט דארף זי ווארטן 2 וואכן. יעצט וואס געשען טאמער איינער האט געהאט א twin, יא? איינער געבוירן געווארן געהאט א twin, און איינס פון די איז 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 האט נישט קיין צורה פון א baby, ס'קוקט אויס אזוי ווי א סנדל, וואס איז א סנדל? נארמאל וואלט איך געמיינט סנדל א שיך, א פאפעטש, no, נישט קיין פאפעטש, רש"י זאגט, נישט רש"י, מ'וועט שוין זען יעצט וואס די וואס די גמרא זאגט, המפלת סנדל, טאמער איינער מפיל געווען א סנדל, דאס טייטש די קינד לעבט נישט, ס'ווערט אזוי ווי מ'האט ארויסגענומען א סנדל, תנו רבנן די רבנן געלערנט וואס מיינט סנדל? סנדל דומה לדג של ים, א סנדל עס קוקט אויס אזוי עפעס א מין פיש פונעם ים, מתחילתו ולד היא, פון די beginning איז איז דא אזוי ווי א ולד, אלא שנרצף, ס'איז געווארן צעמזיקט, ס'איז געווארן צעריבן אזוי. רבי שמעון גמליאל אומר, סנדל דומה ללשון של שור הגדול, די סנדל איז געגליכן אזוי ווי א tongue, א גרויסע צונג פון א אקס, ס'איז א שטיק, ס'האט נישט קיין צורת אדם. משום רבותינו העידו, א סנדל צריך צורת פנים, א סנדל דארף האבן א צורת פנים. אפילו מאך אמר רבי יהודה אמר שמואל הלכה די הלכה איז טאקע אזוי אז סנדל צריך צורת פנים אמר רב אדא אמר רבי יוסי אמר רבי יצחק סנדל צריך צורת פנים ואפילו מאחוריו אפילו עס האט די אנדערע זייט אויסגעדרייט עס האט א צורת פנים הייסט עס אזוי ווי א ולד משל וועלכע ס'הייסט א פנים אין די back משל אדון שסתר את חברו איינער געגעבן א פראסקע פאר א חבר און די ציין איז אים געפלויגן אזוי די אנדערע זייט און זיי האבן טאקע, ס'איז נאך דא א צורת פנים אבער אין די אנדערע זייט, והחזיר פנים לאחוריו, זיין פנים איז אים אויסגעדרייט געווארן אין די אנדערע זייט, אז איך האב דיך געגעבן אזא פראסק אויף די וואנט האט דיך געגעבן די צווייטע, טשופ-פריום, אזא איבערגעדרייטע פנים, דאס איז די סנדל. בימי רבי ינאי, ווי איז דא? אין די צייט פון רבי ינאי ביקשו לטהר את הסנדל שאין לו צורת פנים, מען גאלט מטהר זיין אז איינער וואס האט א סנדל וואס האט נישט קיין צורת פנים, אמר לו רבי ינאי, טיהרתם את הוולדות, גייסט מטהר זיין אז טאמער איינער האט א ולד איז ער מטמא, און דו גייסט מטהר זיין די ולד, והתניא צום זיך געלערנט משום רבותינו העידו, פון די רבי'ס האבן אונז מעיד געווען אז סנדל צריך צורת פנים, א סנדל דארף האבן א צורת פנים. אמר רב ביבי בר אביי אמר רבי יוחנן, האט רב ביבי בר אביי נאכגעזאגט פון רבי יוחנן, מעדותו של רבי נחוניא נשאל משנה זו, די הלכה האט מען געלערנט פון די עדות, איך האב עס געהערט פון רבי נחוניא. אמר רבי זעירא, האט רבי זעירא געזאגט, זעסטו, זכה בה רב ביבי בשמעתיה, רב ביבי איז זוכה געווען אז מען זאל quote ן זיין נאמען אין די נאמען פון רבי נחוניא, פארוואס? דאנא והוא הוינא יתבינן קמיה דרבי יוחנן, איך מיט ער זענען ביידע געזיצן פאר רבי יוחנן כי אמרה ליה שמעתא ווען ער האט געזאגט די ווארט, וקדם איהו ואמר, און ער האט עס קודם געזאגט און עס איז ארויסגעגאנגען אין זיין נאמען, וזכה בה און ער האט זוכה געווען אז מען זאל אים quote ן ווען מען רעדט וועגן דעם. למה הוזכרו סנדל, פארוואס, פרעגט די גמרא, פארוואס האט נחום געדארפט זאגן אין די משנה אז די מאמע איז טמא ווייל זי האט מפיל געווען א סנדל, והלא אין סנדל שאינו מוולד, א סנדל איז דאך אייביג מיט א צווילינג, נו אויב אזוי, אפילו די מאמע וואלט נישט טמא געווארן צוליב די סנדל, איז דאך טמא וועגן די ולד וואס איז געבוירן צוזאמען מיט דעם סנדל, ענטפערט די גמרא, אי דאיתילידה נקבה בהדה הכי נמי, אויב וואלט עס געווען מיט א מיידל צוזאמען געבוירן וואלט עס געווען טאקע צוויי וואכן, און נישט קיין פראבלעם, הכא במאי עסקינן, דא רעדט מען דאיתיליד זכר בהדיה, אז די אנדערע baby, baby A און baby B, baby A איז א סנדל, baby B איז א זכר, אויב ס'איז א זכר, דעמאלטס מהו דתימא וואלט איך ווען געדארפט זאגן הואיל ואמר רבי יצחק בר אמי אזוי ווי רבי יצחק זאגט אשה מזרעת תחילה יולדת זכר, אשה מזריעה תחילה יולדת נקבה, און ממילא מדהא זכר הא נמי זכר, וויבאלד די baby איז א זכר וואלט איך געזאגט אז די אנדערע baby מוז אויך זיין זכר, קא משמע לן זאגט ער ניין, אימא שניים מזריעים בבת אחת, ס'איז דא אמאל א זאך אז א צווילינג קען זיין איינס א יונגל און איינס א מיידל, האי זכר והאי נקבה, און ממילא אפילו אויב דאס איז א. אויב ס'איז א נקבה זאג איך אז דאס איז נישט קיין פראבלעם ווייל ביידע זענען טמא די זעלבע, די זכר ווערט שוין included אין די צייט ווייל ס'איז נאר איין וואך און דאס איז צוויי וואכן, אבער אויב דאס איז נאר א זכר זאג איך נישט אז איך האב מורא אז דאס מוז אויך זיין א זכר, ווייל ס'קען זיין אז דאס איז געווען א נקבה. איי וויאזוי קען זיין היא מזריעה תחילה שניים בבת אחת? אה, זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש זאגט אונז מורא'דיגע secrets וועגן שבת קודש, שבת קוקט אויס ווי סתם אזוי אז ס'איז דא נאך א טאג אין די וואך, און די אנדערע טאג מען הייבט נישט אויף קיין phones און מען rest, ס'איז נאך סאך מער, יעדער ווייסט אז שבת קומט מען א נשמה יתירה, זאגט אונז זוהר הקדוש אז ס'איז נישט סתם אז מען באקומט די נשמה יתירה בכגוונא, מען קומט וכי לא מסתתר נשמות אחד אין כדאי שריף את זבח לה בחלבו בנהירי דאנפין, בנהירי דאנפין. די פנים ס'טייטש די light, די ליכטיגקייט, אזוי ווי אין די וועלט פארשטייען מיר אונז אז ס'דא אזאך ווי ליכטיגקייט, נאך סאך מער איז די ליכטיגקייט, וואס טוט א ליכטיגקייט? ס'באשיינט, ס'שיינט, די נשמה וואס קומט אריין, די נשמה יתירה, ס'באשיינט און באווייזט אוצרות, זאכן וואס זענען געווען באהאלטן פארדעם ווען ס'איז געווען טונקל, און ס'באלייכט און ס'ווארעמט אן די אלע זאכן וואס א ליכטיגקייט טוט, טוט עס מיט די נשמה יתירה, טוט עס אין שבת קודש, נאך מער. ס'בלייבט נישט איין light פון פרייטאג צונאכט ביז מוצאי שבת, ס'איז דא יעדע נשמה האט פינף levels, נרן חי, יא? נפש, רוח, נשמה, חי, יחידה. אז שבת גייט אריין, יעדע סעודה, יעדע מצב גייט עס און ס'באלייכט נאך שטערקער און נאך stronger. און אפילו נארמאל אויף די וועלט פארשטייען מיר אונז אז ס'דא א זאך וואס הייסט אז שרגא בטיהרא מאי הוי, ווען דו צינדסט אן א לעכט אינמיטן די נאכט, שא, באלייכט עס די גאנצע room. ווען דו צינדסט אן א לעכט אינמיטן טאג, קיינער זעט אפילו נישט עס ברענט דארטן. דאס איז אויף די וועלט. אבער אין די spirituality, אין די ליכטיגקייט וואס קומט אראפ מיט די נשמה יתירה, אפילו אין די גרעסטע ליכט, די גרעסטע ליכטיגקייט, איז עס נאך זיבעציג מאל מער ליכטיג. פארוואס זיבעציג מאל מער ליכטיג? ווייל ס'האט די כל ברכאן דלעילא ותתא, ס'האט די ליכטיגקייט פון די גאנצע וואך, און ס'איז געווען זעקס, זיבן טעג דא, און יעדן טאג האט צען ספירות, ס'מיינט זאגן זיבן מאל צען, אלע דאס צוזאמען קומט און באשיינט, און ס'גייט ארויף העכער און העכער און העכער, אויף אזא level איז אז מ'איז ממש אפגעהיטן, ווען איינער האט גרויסע ריזיגע lights אנגעצינדן ארום און ארום, דארף מען נישט מורא האבן פון קיין גנבים דא, דארף נישט מורא האבן פון קיין פון קיין מזיקים דא, ווייל ס'איז דא ס'איז גוט באלאכטן, so ווען ס'איז באלאכטן האבן מיר אונז אזא מין שמירה עליונה, און נישט נאר דאס, נאר אלע מלאכים עליונים און תחתונים זענען קוקן אראפ, ווער ברענגט די ליכטיגקייט? אה, די קליינע אידעלע דארטן, די אידישקעלע דארטן, וואס שטייט אויף צופרי ביים דאווענען, ער טוט זיך אן די בעקעטשע, און ער טוט זיך אן די הוט, און ער גייט אריין בית מדרש, און ער גייט אנגעטון מיט שבת'דיגע בגדים, און ער ווייזט מיט דעם ארויס אז ער איז דא און accept די באלייכטקייט, די באשענערקייט, די increasing פון light פון די נשמות, פון די נשמה יתירה. Wow, ער ברענגט אריין די ליכטיגקייט איבער די גאנצע וועלט, לעילא ותתא, איבער די גאנצע וועלט שיינט א מין ליכטיגקייט, נישט נאר אין די קליינע עולם העשיה נאר אלע פיר וועלטן. לאמיר אריינקוקן דא זאגט יומא דשבת עס קומט שבת אינדערפרי חדוה איהי לכולא איז דא א שמחה די גאנצע וועלט אלע וועלטן וכולא אתנטר און אלע זענען אפגעהיטן ס'איז דא א שמירה ס'איז נישט דא קיין דינים וואס זענען שולט דעמאלטס. לעילא, אויבן אויף אלע ספירות עליונות אין אלע וועלטן, ותתא און אויך אפילו אראפ דא אונטן אויף די וועלט, אלעס איז, ס'איז נישטא קיין שום חיצונים וואס האבן נישט קיין רשות דעמאלטס צו געוועלטיגן. און נקודה תתאה, און די אונטערשטע נקודה וואס ווערט אנגערופן מלכות, שבת המלכה ווערט אנגערופן, די שכינה, די שכינה וואס ווערט אנגערופן שבת המלכה, נהרא באלייכט לסלקא אויבן, לעילא אויבן, בשפירא מיט אזא מין שיינקייט די עיטרן פון אזעלכע קרוינען, שבעין חלקין יתיר, 70 מאל מער, וואס האט מען יעצט אויסגערעכנט, די זיבן מאל 10, אלעס קומט אריין די שבת, קומט אריינלייכטן די זיבן מאל 10, וסבא דכל סבין איתר, און ס'צינדט אן אפילו די סבא דסבין, וואס מיינט צו זאגן, ס'איז דא די דריי אויבערשטע וואס ווערט אנגערופן אריך אנפין, וואס איז כתר חכמה בינה, וואס די חכמה און בינה וואס ווערט אנגערופן זענען הייסן די אלטע חברה, און די עתיק שבעתיק, די עלטסטע איז כתר, איז די ערשטע ספירה, דאס איז די עתיק, די סבא דכל סבן, די עלטערע זיידע כתר, אויבן, ער קומט אויבן דארטן און ער ווערט אויך איסר, ווערט נתעורר ממש. כדי דעמאלטס כד סליק נהורא, ווען ס'גייט ארויף די ליכטיגקייט, ווען די ליכטיגקייט פון די וועלט גייט ארויף, ווען די זון גייט ארויף, וואלסטו געוואלט מיינען, אה, די זון גייט ארויף, ס'איז יעצט וועלכע מין ליכטיגקייט קען שוין שיינען יעצט דא? זאגט ער ניין, אז נישט נאר אז די ליכטיגקייט ווערט נישט פארלוירן, אזוי ווי צו מיר פריער געזאגט, פון די אלע אנדערע ליכטיגקייט, נאר אין די גרעסטע ליכטיגקייט באשיינט עס נאך אלע גרויסע ספירות, אלע, ס'באשיינט נאך, ס'געבט ארויס נאך גרעסערע שיין. כדין כד סליק נהורא ווען די ווען די ליכטיגקייט גייט ארויף, עמא קדישא מקדמא לבי כנישתא בלבושי יקר וחדוה. די עם ישראל ווען מען שטייט אויף אינדערפרי, מען טוט זיך אן מיט די לבושים, מיט די שיינערע טייערע לבושים, בחדוה מיט א שמחה, מתעטרין בעטרה קדישא דלעילא, און מען באקרוינט זיך מיט די העכערע levels פון נשמות פון נר, פון נפש, רוח, נשמה, און מען גייט ארויף אין א העכערע level, וההיא רוחא, און יענע, און מיט יענע רוח, מיט יענע נשמה יתירא, דקיימא לן לתתא, וואס דער מענטש האט דא אונטן, וואס שטייט מיט אים, משבחין דעמאלטס מיט די נשמה צוזאמען, זינגט מען בשירין ותשבחין. שבת צופרי זאגט מען עקסטערע פסוקי דזמרה. מען זאגט מער שירות ותשבחות פון דוד המלך. מען זאגט די אלע שירות ותשבחות וסלקין תשבחין לעילא. און די אלע תשבחות גייען ארויף אויבן, ועילאין, און די אויבערשטע אלע נשמות פון אויבן אין יענע וועלט, וואס זענען שוין אמאל געווען, און וואס זיי גייען זיין, אלע, און די זעלבע אלע מלאכים, און שרפים, און חיות ופרנס הקודש, אלע, ותתאין, און אלע דא אונטערשטע, כולהו בחדוה, אלע זענען אין א, אין א, אין א, אין א, אין א שמחה. ומתעטרין כולהו כחדא, און אלע ווערן באקרוינט און באשיינט ווי אין איינס, פתחי עילאה ואמרי, די אויבערשטע געבן זיך א רוף אן, זיי הייבן אן זאגן, זכאין אתון עמא קדישא בארעא, ענק זיך אזוי lucky, ענק אזוי וואויל פאר ענק אידישע קינדער, אויף די הייליג פאלק דא אויף די ערד, דמאריכון אתעטר עלייכו, וואס ענקער האר, דער ענקער באקרוינט זיך מיט ענק, וכל חילין קדישין מתעטרין בגינייכון, און אלע מיליטער, די הייליגע מיליטער, באקרוינט זיך וועגן ענק, אלע זענען דא מקבל די ליכטיגקייט פון קדושת שבת וועגן די אידעלעך דא אונטן. זאגט ער, דו ווייסט די אלע זאכן sound ן אזוי out פון די ordinary, זאגט ער, ווייסט פארוואס? because האי יומא, יומא דנשמתין, ס'איז א completely spiritual day. איי די זאגן וואס הייסט, איך עס יאפטשיק, איך עס אייער און צוויבל חי השם, איך עס delicious sourdough מיט מיט sweet and sour Moroccan fish מיט dips, ס'איז גשמיות'דיגע תאוות, ס'איז א מחיה. זאגט ער, ניין, די אלע גשמיות'דיגע תאווה איז א חלק פון די עונג רוחני. ס'איז א עונג שבת זאלסט האבן, און ממילא ווערט עס completely רוחני. ווייל ס'שטייט אז תתענג, זאלסט האבן עונג, זאלסט האבן physical עונג, וואס דאס ווערט spiritual עונג גלייך. האי יומא יומא דנשמתין איז completely א יומא, א spiritual יום טוב. לאו יומא דגופא, ס'איז בכלל נישט, אפילו ס'קוקט אויס ווי א גופניות'דיגע זאך, ס'איז נישט, ס'ווערט נישט גערעכנט ווי א גופניות'דיגע זאך. בגין דשלטנא דצרורא דנשמתין. ווייל דעמאלטס איז שולל די גאנצע, די, ווי האסטו געזאגט, די, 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 ווי הייסט די צרור חיים? וואס? ס'איז ארומגעוויקלט מיט אלע נשמות, וקיימין עילאין ותתאין, די נשמות זענען ארומגעוויקלט אין די אויבערשטע און די אונטערשטע כלים איז בזיווג חדא, זענען אלע אין איין union, סיי די חכמה און די בינה מיט די תפארת און מלכות, די חכמה און בינה איז איין די זיווג אויבן, יא, און אויבן די יסוד מיט די תפארת מיט מלכות, אלע זענען צוזאמען מיט א זיווג באתרא דרוחא יתירא עילאה קדישא, ס'איז ממש מעין עולם הבא. מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה, זאגט מען מעין עולם הבא, ס'איז נישט נאר א מעין עולם הבא, נאר מעיין, אזוי ווי א מעיין, א מעיין מיינט א קוואל. יא, ס'קוואלט מעיין, פון די קוואל פון עולם הבא איז יום שבת מנוחה. ס'אלעס גיסט זיך פון די קוואל פון עולם הבא גיסט זיך אריין יום שבת. זאגט די הייליגע רמב ם הלכות שבת פרק י, הקורע כדי לספור שתי ספירות, אויב איינער רייסט שבת איין אין א קלייד אזוי גרויס ווי מ'דארף נייען צוויי נייענגען, צוויי מאל דארף מען על מנת לתפור שתי ספירות חייב, ווייל ער וויל עס, ווייל ער וויל עס צורייסן ווייל ער וויל עס נייען, חייב, אבל קורע להפסידו, סתם קאליע מאכן פטור מפני שמקלקל. הקורע בחמתו איינער וואס ווערט אויפגערעגט און ער צורייסט עס, או על מת ווייל ער איז געשטארבן, איינער איז געשטארבן און ער מוז רייסן קריעה, שהוא חייב לקרוע עליו, חייב ווייל דאס ווערט אנגערופן א תיקון, אזוי ווי ער ווערט בארואיגט יעצט, צוריסן, אה, האט זיך מפני שישב דעתו בדבר זה והניח יצרו. והעובר בחמתו של חבר בדבר זה, הרי הוא כמתקן וחייב. והפותח בת הצוואר, איינער עפנט אויף די די neck דא זאל קענען אריינלייגן די האלז, הייסט עס א תיקון, דאס הייסט ווי ער מתקן ממנו און חייב. המדבק ניירות, איינער קלעבט צאם papers, או עורות אדער skin, בקולן של ספן, מיט glue וואס קומט פון ספן, וכיוצא בו אדער ענליכס, הרי זה תולדת תופר וחייב. וכן המפרק ניירות דבוקים, איינער וואס רייסט צו אפקלעבן די צוזאמענגעקלעבטע paper, או עורות דבוקים ולא נתכוון לקלקל, ער האט נישט אינזין געהאט לקלקל בלבד, הרי זה תולדת קרע וחייב. זאגט דער ספר חסידים סימן קר"ד, מקים דבר עבדו ועצת מלאכיו ישלים, ס'טייטש אזוי, דער אייבערשטער האט זיינע שלוחים וואס זענען די צדיקים אויף דער וועלט, און צדיק גוזר קדוש ברוך הוא מקיים. יעצט ווען א מענטש זאגט, גייט צו א צדיק און ער בעט א ברכה, אז דער צדיק זאגט ס'וועט זיין אזוי, גייט עס געשען. וואס איז פשט אז ווען, אז אסאך מאל זעהן מיר אין די חזל, מיר זעהן יעצט אז דער נביא האט געשאלטן איינעם, און דער אייבערשטער האט עס אזוי געטון. פרעגט פרעגט דער ספר חסידים, פארשטיי נישט, ווייל א מענטש א בשר ודם האט אזוי געזאגט, דארף דער אייבערשטער יעצט יענעם הרג'נען? זאגט ער, ניין ניין, ס'איז געווען באשערט אז יענער דארף געהארגעט ווערן. האט דער אייבערשטער געמאכט דער נביא זאל עס זאגן, כדי עס זאל זיין אז דער נביא זאגט ווערט עס מקוים און די דינים באדאנקן זיך צו דעם. און אז די דינים באדאנקן זיך צו דעם מיינט צו זאגן אז אז די סיסטעם איז אז ווען צדיק זאגט עפעס ווערט עס מקוים, סיי לרעה און זיכער לטוב. לטוב איז אויך אז דער צדיק זאגט עפעס, דעמאלטס דארף מען מקיים זיין. און טאמער וואלט ער נישט געווען די זעלבע זאך ביי לרע, דעמאלטס וואלט מען געקענט האבן טענות, איך פארשטיי נישט, נאר לטוב, און וואס איז לרע דעמאלטס איז צדיק גארנישט ווערד? so מוז ניין, צדיק זאגט א ווארט איז א ווארט, לרע לטוב, יעצט מוז איך שוין אויסהערן אפילו די צדיק זאגט א ברכה יעצט, און ער ווינטשט דיך אן, מוז עס מקוים ווערן, אבער כצדיק קודש ברוך הוא מקיים. יעצט גייט מען אריינגיין שנעל דא. מקים דבר עבדו, די אייבערשטער שטעלט אויף די רייד פון זיין קנעכט, ועצת מלאכיו, און די די עצה פון זיינע מלאכים, ישלים, מאכט די אייבערשטער גאנץ. עליונים מסכימים לדעת תחתונים, די אויבערשטע מלאכים מוזן זיך פארגלייכן זייער מיינונג צו די מיינונג פון די אונטערשטע די צדיקים. כשהעליונים אמרו כך וכך רואים אותו, אויב די מלאכים זאגן צום אייבערשטן אזוי און אזוי זענען ווערד די מענטשן מ'זאל זיי טוען שלעכטס, אמר הקדוש ברוך הוא ווארטס, המתינו ווארטס, עד שהצדיקים אומרים ככה, אויב צדיקים זאגן אויך אזוי דעמאלטס קען מען עס טוען, לכך לא היה משמיע מפי רבי מאיר, וועגן דעם האט מען נישט נאכגעזאגט קיין ווארט פון רבי מאיר אויבן, עד שהאמורא אמר, ביז א אמורא האט געזאגט, ר' מאיר רימון, ר' מאיר איז אזוי ווי א מילגרוים מצא תוכו אוכל קליפתו זרק, וואס ער טרעפט אינעווייניג גוטע עסן נעמט ער און די שאלאכץ גייט ער אוועק, ס'טייטש אפילו זיין רבי איז נישט געווען אזוי ערליך, אבער גענומען די גוטע זאכן און די שלעכטס אוועק. אזוי, ואמר, האט אליהו הנביא געזאגט, השתא קאמר, יעצט זאגט שוין די אייבערשטער נאך פון ר' מאיר אויך. זעסט מען דא אז מ'האט געווארט ווילאנג די צדיקים האבן געגעבן די רשות כאילו אז מ'קען גיין ווייטער. והכל כל ולא הכל גלוי וידוע לפניו. ס'איז דאך באמת אלעס אנטפלעקט פון באוואוסט פארן אייבערשטן, ער האט דאך אויך געוואוסט אז ר' מאיר האט נאר געגעסן, אלא די אייבערשטער געוואלט ווייזן אז חפץ שיסכימו עליונים ותחתונים למידת משפטיו, אז פאר די מידת הדין דארפן די עליונים און תחתונים מסכים זיין, סיי די מלאכים אויבן און סיי די צדיקים אונטן, שנאמר וואס שטייט למען תצדק בדבריך תזכה בשבתך. און נאך א ראיה, עס שטייט אין פסוק אמת מארץ תצמח, עס קומט פון די ערד, וצדק משמים נשקף, ס'טייטש אזוי. ס'דא א גאנצע שטיקל דא, זאל איך עס זאגן? okay. כשאדם צדיק, ודן דין אמת לאמיתו, ווען א מענטש איז א צדיק, און ער משפט יעדן מיט אמת, און טרעפט צו צו די מיינונג פון די אויבערשטער, און מחפש איזה מידה טובה, ראוי לעשות רצונו מידה במידה שמכוון לדעת העליון. וחסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אז די צדק, חסד און אמת טרעפן זיך, און צדק ושלום קושן זיך. על מידת פורעניות, אומר השטן, רבונו של עולם, אפילו התחתונים מסכימים לדעתי, אפילו די אונטערשטע זענען מסכים, וכתיב תן להם רחם משכיל ושדיים צומקים, דארט אין הושע הנביא געזאגט אז געב די אידן אז זייערע ווייבער זאלן ארויס מפיל זיין זייערע קינדער און ס'זאל בריסטן זאלן ווערן אויסגעטריקנט אז זיי זאלן נישט קענען האבן קיין מילך צו פיטערן, ס'איז א מורא'דיגע קללה, וכי בעבור שלא היה הנביא מרחם על ישראל יתן להם, ווייל דער נביא האט נישט געקענט זיך מרחם זיין אויף די אידן, וועגן דעם דארף מען אים נאכגעבן דאס ווייל ער האט געזאגט אזוי, אלא כך מידת גזירה של מעלה, אזוי האט מען אויפגעסעט די גזירה פון מעלה, כשהצדיקים גוזרים עושים העליונים, ווען צדיקים זענען גוזר טוען די עליונים אזוי, ואומר השטן אף התחתונים אומרים להם כן, און דעמאלטס זאגן די תחתונים, ווען די שטן זאגט עס זאגן די תחתונים אויך יא, און דעמאלטס ווערט עס approved double blue checks. ווייל מידה טובה איז אבער די עיקר איז פאר די מידה טובה. ווען ס'איז דא א מידה טובה גוטע זאכן, שנראה בעיני צדיקים אומרים בפיהם, דאס וואס צדיקים זאגן עפעס ערהאלטן אלס א גוטע זאך, שנאמר וואס שטייט למען תצדק בדבריך, אמר אליהו זאגט אליהו רבונו של עולם, והלא הצדיקים מסכימים לדעתנו, די צדיקים זענען אויך מסכים צו אונז אז מען דארף אז מען דארף יענעם גוטס טון, און עס דארף קומען גוטע זאכן, און עס דארף קומען השפעות טובות, און יענער דארף ווערן א חתן, און יענער דארף האבן א שידוך, יענער דארף האבן קינדער, אלע די זאכן זאל געשען טאקע, און דעמאלטס דער אייבערשטער זאגט אז אז צדיקים, וויאזוי זאגט ער, אז צדיק גוזר גז ברוך מקיים, ע כשנפטר לעולמו, ווען דער צדיק גייט אוועק פון וועלט, וואס מיט איז א דין של מעלה מנשקין אותו שכיוון לדעתן, זיך שכוח פארן צושטימען דא, בכל העומד דבר שמיעה מפיהם, און די זעלבע זאך איז ווען איינער זאגט נאך א זאך פון אים, הם מתפללים עליו, זענען די צדיקים מתפלל אויף אים, שם, און מליצים טוב עליו, און זענען מליץ טוב אויף אים, ס'איז זייער וויכטיג ווען מ'זאגט נאך א ווארט פון א צדיק, דער צדיק גייט און איז מליץ יושר אויף אים, כשישראל עושים רצונו של מקום, ווען אידן טוען דעם ווילן פון אייבערשטן, גורם שבעלי דינים של מעלה מנשקים זה את זה, ואם לאו, מלאכי שלום מה ריבכון שנאמר, וזה שנאמר, יעשה שלום, דעמאלטס הערשט פרידן אויבן ביי די מלכים אין הימל, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרי אמן, ברוך השם לעולם, אמן ואמן, גוט שבת.